hari ibiri imbere tutazorenga, hari ibiri imbere tutazorenga, nitutasaba mpwemu yera. Hari ibiri imbere tutazorenga, hari ibiri imbere tutazorenga, hari ibiri imbere tutazorenga, nitutasaba mpwemu yera. Hari ibiri imbere tutazorenga. Ntabwo ndezaho mu nyumve inyuma y'ururirimbo nabwiwe ijambo ngo mwishime, ngo mvuge mbwira nk'umuntu uwo ari wese yakire hamwe ngo wirinde uhuruduka. Ibiri imbere ngo biragoye kandi birakomeye, ngo batari bakeya b'abakristo bagiye guhurudukira muri ibyo bibahitane, bagende bibagirwe. Rero ngo mbwire umuntu ngo yirinde guhuruduka w'imbere. Ndasubiramo ngo wirinde guhuruduka. Mu Kinyarwanda umenga bavuga guhubuka. Rero wirinde guhubuka. Ayo majambo abiri yaje ngo wirinde guhuruduka, wirinde guhubuka. Nibyo nabwiwe ibihe biri imbere. Muri icyo gihe mu mutima wanje naciye nigira inama, ndavuga nti nanjye nzoca nsaba ishengero mpegeye kwivuga ngo dusabe Imana iduhishurire ibiri imbere, ari ibyo dukora tubikore, ari ibyo tuvuga tubivuge. Niko numvise mu mutima wanjye. Rero uriya tugiye gusenga, nimuze dusabe Imana, Imana itubwire icyo twukora, mugabo twemere tugikore. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uko mubona ibihe bigenda vyegereza, murushirizo kugenda mukoganira hamwe. Ariko none uri kwitegereza abantu usanga ari hariya ubundi hariya. Ibiri imbere biragoye nk'uko yatubwiye Ezekiel, naha atarize kuba ngo aravugishijwe kuko Imana ivugira mu ijambo ryayo. Ibiri imbere biragoye, wirinde guhuruduka. Abenshi bagiye guhuruduka kandi bizobagora ingene basubira mu nzira. Ngomba ndirimba iyo ndirimbo hanyuma nzobamenyesha. Hari ibiri imbere tutazorenga, hari ibiri imbere tutazorenga, nitutasaba mpwemu yera. Hari ibiri imbere tutazorenga.